Pastor. Happy and blessed birthday to you. And may the Lord bless you and keep you and make His face shine on you. Happy birthday. Katsapay lang kung mga tanaragsak kay kita ito nga kanito nga mangpasangbay iti kapadag kasangay. Ket sapay lang kung mga bendisyonan naka iti Apo. Ken ikan nakapay iti at atiddag nga panagbiag mo iti rabaw ti daga. Adda iti dane yung pinutar ko may paay ken ka picture me iti grupo. Basahin. Ken ka Pastor Derwin, Pastor May ito grupo. May sa anaanos kinagaget aman nursuro. Tauray bisi ka ta trabahom, sakripisyong ti umay mangisuro. Takasta ti kinapudno, iti sinapataam iti Apo. Ita nga aldaw iyabkas mi ti inkam panagkablaaw. Kablaaw anapakuyugan, kararag ken araraw. Sapay tanaragsak ka, mangpasangbay ita agundaway. Iti may ka-44 atawen, nga inka panagkasangan. Kararag mi iti Apo, bendisyonan nakakuma. Ika nakapay iti naununday, apa nagbiag mo dito'y rabaw idaga. Tapno may tulong mo mayadal, kiniwarnat dagiti sa una. Kadagiti tattao, mapapisikal man o social media. Sapay lakuma, tadi ka maumuma, nga umay mangbalbalakad, kinmakikad kadwa. Iti rinabiino kasjay, nga awanen iti ubra. Ray-ray-aw ka iti grupo, kinmangresot, nga adadumteng a problema. Amok ano nga minsan adapan nakabannog mo. Lalo no adot customer mo, anaguloken na kuriro. Ni magtip-tipel ka ket med-med-medam tasuron mo. Ngamin adda ni Apo, ngamang pakpakalma, itanay high blood mo. Alakas tan pastor ti income maibaga. Agtuloy ka ngagserbi iti Diyos tayo anamarswa. Takas punam kada kami ada agurpuray agunguna. Kadagiti agtulno ken mangarami kadagiti bilbilin na. Kastan pastor, happy birthday. Sapay lang kumata kankanayon nga naligget ka ken hangka ko mga maumuma kada kami lumanpay no daduma ket adda iti sumro nga sadsadot ngem sapay lang kumataan mo ko mga makita na DJ pastor. Agtuloy ka nga mangi yadal kata kami kadagiti sasauna kada bendisyonan na ka iti Apo ika nakapay iti naununday nga panagbiag mo dito rabaw iti daga. May the Lord bless you and keep you and make His face shine on you. God bless you and your family. God bless. Happy birthday, Pastor. Wishing you all the best. And more birthdays to come. May the Lord God bless you, protect you, guide you and your family always. And always remember Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you, and plans to give you hope and future. So patuloy lang to believe in God, worship God with the Spirit and in truth. And thank you, Pastor, sa buhay mo, ti ayat mo, anos mo nga mga sursuro kanya, may tinaldaw-aldaw. And diadya lang, stay blessed, and once again, happy birthday, Pastor. Ayan, hello Caps! Aldaw mo gayam ita. So nga, I just wanted to greet you. Happy birthday.
Kat anyaman nga tarigagay ti pusom ti Apo palugodan na kuma. Amen. Kas makita mi nga ti biyag mo dakkel ti pangar-aramatan iti Apo iti biyag mo para kada kami. Kas may isa ka nga inted na kada kami nga bilag ti pamati mi, may isa nga teacher, may isa nga mentor. Ayan. So nga madaydayaw iti Apo ti biyag mo, pagyamanan mi ni Apo Dios iti biyag mo gamin ipasarak na kakada kami. Kat ti Apo ti patuloy nga mang bendisyon ken ka ti so amin ti sibubukal nga pamilya ti so amin nga tarigagay ta pusom isuna ti mang bendisyon kasama ti daytoy nga sumangbay nga tawen manen ngayon ka man dalya sa tanan ti Apo ti patuloy nga kumuyog ken ka sa dinuman wenno ayan mo man. Amen. Kat anyaman nga plan-plano ayan ti Apo iti patuloy na mang bendisyon dagita nga plan-planom kat iso na iti mangisayang kat tapnon ti kasta agbalaygi ka kadagiti so amin nga kayat mo nga aramiden. Amen. Kat saan ka kuma nga maumuma nga mangbalbalakad kada kami, saan ka nga maumuma nga mangsurusuro kada kami tadakkel iti amumi nga dakkel iti magungonam to. Amen. Ito madanon tayo iti finish line kan dakkel nga talaga nga tulong iti biyag mo iti parang isursurong kada kami iti inaldaw-aldaw. Ayan. So nga iti Apo amo na dagiti so amin nga tarigagay mo kat naman ko nga iso na iti patuloy. Amen. Nga madaydayaw iti biyag mo. So nga iti daytoy nga gundaway once again ket mi ti kablaaw iti naayat. Amen. Naparabor na paingka pa nagkasangay iti daytoy nga aldaw. Ket enjoy your day and God bless you more. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Pastor. Happy birthday to you. Pastor Darwin, happy birthday. Masaya kami at nakilala ka namin dito sa Star Maker. Tayo ay nagkakasama na sa gawain ng Panginoon. Kahit ito ay virtual lamang, pero alam ko na ito ay nagkaloob ng Panginoon para tayo ay magtulungan kung ano man ang dapat natin gawin para sa ikakabuti ng gawain ng Panginoon. Glory to God. God bless you. Amen. Pastor, as your heart's desire, from the book of Isaiah, chapter 60, verse 2, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Happy birthday, happy birthday.